Mu ijambo ry'Imana niho dusoma ngo Imana igerera umuntu mu murima wa Edeni ngo awurime yongere awuzigame. Imana rero yaduhaye isi kandi ikirutegeka ko tuyirima tukongera tukayizigama. Utayirimye nturonka ico ufungura. Twavuze tuti umunwa wose utegerezwa kuronka ico ufungura. Ibidukikije navyo ihangiro muryumve neza. Amazi y'Uburundi yose ategerezwa kuba umusarara, nta n'ikindi. None kugira ngo umusarara bigenda gute? Amazi y'Uburundi yose, izi nzuzi, tuzokwemera ko twakinga ibidukikije mu gihe amazi y'Uburundi yose azoba ari umusarara. Kugira abe umusarara ni ikihe? Nta mazi namwe y'umuvo azosubira kuja mu nzuzi. Kugira umuvo ntushike mu nzuzi, ica mbere uratera ibiti bikagwa bigumije ryavu. Ubwa kabiri uca imikobeko kugira ngo n'amazi yaragiye aca aza arimininura. Narabiravye neza, ndabikora mu biharuro, ncasanga uwo mugambi twowushikako mu myaka 10, wosanga ici rizosigara rimara amezi atarenga 2, ntazoarenga 2. Kubera iki? Ubwa mbere amazi ya mbere agiye arimininura agaca mu kuzimu, ntagenda ariruka, agenda buke buke. Ni ukuvuga yuko mu mezi 6 amazi avuye kuri uriya musozi ntaba arashika ku mwonga. Iyindi mvura izosubira kugwa isanga yayandi atarashika mu mwonga, ayandi asubira agende, ayandi mezi 6 ntazoba arashika mu mwonga. Imvura ica isubira kugwa kandi igumigwa igumigwa gushikaho amazi azokwegerana yose afatane, gushikaho uzosanga amazi yose aguma yibitse aha munsi y'ivu ryanyu. Ntimurondere ngo muronderere kure, nta buhinga buhambaye. Ni ugutera ibiti rero no guca imikobeko. Murenganye hagati y'Imuramvya be n'i Bugarama, sinzi ko mwaravye urya mwonga uhari, haje imvura irapakira vyose, irapfuka ibiterwa, imivu. None bungutse iki? Mugabo ntibishobora kumvikana ayo mazi yavuye amajahe, ko nzi ko iryo tegeko naritanze no muri uwo mwaka nyene twabigize kwisekeza muci, tukavuga tuti tugire umuserege umwe ku buryo ata mazi namwe ashika mu mwonga adaciye mu muserege. None yavuye yakanya n'akarorero. Kandi wosanga barya bene imyaba, ugasanga umukuru w'umutumba canke umusitanteri yarabatumiye guca imiserege, baranka kuza. None bungutse iki? None harya rya amazi nay'imvura kandi yavuye harya nyene, niyo baca imiserege harya hejuru hose, none yari kuva hehe? Yaca agenda arimininura. None nimuraba uruhombo harya, twarahomvye nk'itoni zitari munsi ya 20 z'ivyo kurya. Murumva urwo ruhombo? Kutumvira naba ndababwira, kumva no kumvira nivyo biteza imbere igihugu. None rero ntaco, bagiye baramaze konegwa, dupfe kuzitira rero ntituzosubire konegwa. Ndabasavye ntagire umwene gihugu mu Burundi, twofata umwe umwe wese agatera ibiti 10 muri iki gihugu c'u Burundi, umwe ibiti 10. Muntegere neza, niwaba wewe uri umugabo ufise abana batanu, urumva muri abantu 7 mu muryango, muca mutera ibiti 70, mutera ibiti 70 kuko muri 7. Mwe tubitegere neza, umuntu wese igiti, n'umwana conka muterera ibiti 10. Je ku mwaka nta na rimwe ndatera munsi y'ibiti 5000 kuva mu 2010. Nama ntera ibiti vyinshi, ivyamwa n'ibiti bindi bibana n'ibiterwa. Igiti citwa umuhumure kirabana n'ibiti, birakundana n'ibiterwa. Ibiterwa biri munsi y'igiti c'umuhumure nasanze arivyo bisa neza kurusha ibitari munsi y'igiti c'umuhumure. Naratangaye, ntavyo nari bwabone neza. Dutere imihumure, dutere amakereveriyo. Ahari kereveriyo naho muze murabe, niyo imvura itaze gatoyi haguma habomvye. Ikereveriyo irabika amazi, arya amazi aca mu mashami aza bukebuke agaca ashika harya hasi adatwaye ibiterwa. Dutere rero ibiti bibana n'ibiterwa. Uwo ni umugambi rero bidukikije, gutera ibiti, guca imikobeko. Hari ikindi kintu nagomba kubabwira mu mbona kazoza. Dukeneye, murumva ko mubona kazoza dushaka ko amazi yose azoba ari umusarara, yose yose yose, na Ruvubu, kuko nta mazi ava hanze yinjira mu Burundi, twe nitwe tuyarungika hanze. Nasanze nta giti na kimwe kiba mu bindi bihugu kitaba i Burundi, na kirya mutabona cahonye cari kihari. Mperuka kuzana igiti ca baobab gikura ku munota nk'iyo migano nyene. Mperuka kuzana igiti c'amaoliva, nabonye bikura vyose. Nta giterwa kiba mu bindi bihugu kitaba mu Burundi. Imizabibu iraba ngaha mu Burundi, ndayifise, nayirimye nayo nyene. Nuvuga yuko ni igihugu ca Edeni. None rero ko ari Edeni, tuyikingire. Amabanki, nimugerageze umwe wese, banki yose ivuga iti: "Je narateye n'imiburiburi 500,000 vy'ibiti." Ntibigoye. Nimuba mutabiteguye uyu mwaka, ntaco, tera ivyo mufise uwu mwaka, mugabo umwaka uza muce mubitegura. Iyi migano turiko turatera, muzoraba ikivamwo. Imigano irahingurwa ubu. Aha duteye ibiterwa njabukamazi. Uwo mugano rero twifuza yuko bari muri Ewe Burundi Urambaye muwutera, muwugwize mu Burundi bwose, inzuzi zose zibe zikikujweko n'imigano. Umunsi bataguze umugambi wo gukingira ibidukikije, mwemwe naranezerewe rwose, nca ndahamagara umusaseredoti arongoye uwo mugambi: "Ndakengurutse cane kubona twitwararitse ibyo." Amabanki, amashirahamwe, kuko n'umugambi w'igihugu ni twese, nta n'umwe avamwo. Ishirahamwe mpuzamakungu ni naryo nyene mu bidukikije birimwo, ndabakengurukiye ko mubishigikiye. Ihangiro ryacu, amerekero, amazi y'Uburundi yose ategeza ko ari ay'umusarara. Kugira abaye umusarara ni imiserege no gutera ibiti, nta kindi bisaba. Muce rero mwanzura mugende gutera. Aha ni ubwahuro ndabahaye, nico gituma mperaheje menyesha icese yuko rutanguje umwaka wo gutera ibiti. Umwe umwe wese amenye ko azotera ibiti 10 ngaha mu gihugu cacu. Imana rero ibahezagire mwese.